Gísli Brynjólfsson, markastjóri Icelandair. Sko, kannski númer 1, þetta mót, hvað er langt síðan Icelandair kom að þessu móti? Við byrjum að sponsora þetta mót 2003. 2003? Á 30 ára góðsafmælinu. Þannig að, já, þetta er löng hefð og ég sé ekki fram að við sem fara að hætta henni. Nei, og mótið er aðeins eldra, hvort það búið að halda eitthvað 5 ár fram af því, en þeir eru alltaf búin að vera síðan. Já, ég er ekki með það á hreinu. Nei. En hérna, já, þetta er náttúrulega bara, frá því að við byrjum, það bara orðið mjög löng hefð og þetta er náttúrulega bara frábært mót, skemmtilegt. Ef ég kannski bara spyr þig, en eins og ég segi, þú ert bara stýrir markaðsmálum hjá Icelandair. Hvers virði er þetta fyrir ykkur? Þú veist, er þetta bara styrkur og stuðningur við flott klúbbastarf eða er þetta eitthvað sem þið getið þannig sem nýtt ykkur? Já, við nýtum okkur, við komum hér með erlenda gesti og þetta er náttúrulega, þetta landslag náttúrulega hérna er eitthvað sem þú finnur hvergi annars staðar í heiminum, þannig að fyrir fólk sem jafnvel búin að ferðast allan heim og spila golf og þá er þetta alltaf eitthvað sem að, og við erum hérna með gesti sem koma ár eftir ár eftir ár. Þeir sko, það nánast bara sko, þeir biðja að fá að koma. En við gerum þetta aðeins öðruvísi í ár. Við vorum hérna, erum að taka þátt í verkefni núna með PGA sem er heimildamynd golf á Íslandi og við ákváðum að hafa þetta mót sem aðalatriði í þeirri mynd, þannig að okkur hlakkar mjög til að sjá hvað kemur út úr því en hérna og meðal annars sá sem vann högglegginn var hér á okkar vegum að spila golf og taka þátt í þessu verkefni með okkur. En segð mér annað, náttúrulega Ísland er þetta bara stórasta landið í heimi og það besta, er mjög vinsælt. Eigum við ekki að geta gert miklu meira út á golfið? Þau sko alveg örugglega og ég veit til þess að já sko, jú við getum gert það og ég veit til dæmis bara frá Bandaríkjunum, það held ég eitthvað hátt í 700.000 Bandaríkjamenn sem fara til Skotlands hver einasta ári að spila golf og ég held að við getum alveg gert eitthvað sambarilegt þóttum við myndum ekki ná bara með að brota þeim fjölda til Íslands og eins og ég sagði áðan, hér er fólk sem er komið oft til Íslands og spilað golf og við höfum sko, golfvillar í Íslandi eru nefnilega alveg ótrúlega fjölbreyttir miðað við mörg önnur lönd og ég held að það sé eitthvað sem kylfingar eru að sækjast eftir. Og ef einhver útlendingur mun sjá þetta, þá er allavega auðvelt að komast til Eyja til að spila. Hér er hægt að fá rástíma nánast anytime. Já, ég og okkar allra besti Sigurður Bragason sagði nú reyndar í dag að þetta væri næstu fara að verða vesen hérna, þannig að það væri ekki alltaf laus tími. En jú, ég held að hljóti nú að vera alveg, og þú veist, virka daga sérstaklega. Klukkan er núna 11 og hér væri ekkert mál að vera að spila golf núna, þannig að sólarhringurinn aðeins lengri á Íslandi yfir sumartímann til að spila golf. Og eins og þú segir, þetta landslagi er náttúrulega bara einstakt, ekki? Já, þú veist, þú finnur þetta hvergi annars staðar, það er alveg pottet. Það er bara þannig. En hvað, þitt golf, hefurðu komið áður í þetta mót? Nei, þetta er fyrsta skipti sem ég spila á þessu móti. Ég hef spilað hana völl nokkur sem áður, en þetta er fyrsta skipti sem ég spila hér á mótinu og þetta er náttúrulega bara frábært mót, mikil stemning og skemmtilegt fyrirkomulag. Og þú hefur svona ákveðið að því að þið eru sponsor, þá varst þú ekkert að pæli að svona, ætla að vinna mótið? Nei, veistu það, ég bara ákvað af mikilli auðmýkt að sleppa því. Það hefði bara verið svo asnalegt Sibbi að ég hefði komið þarna upp og tekið það alveg. Reyndar. En svona fullur alveg, hvernig gekk golfið? Þetta var í lagi í gær, þetta var aðeins verra í dag en það sem kannski, það sem mér finnst einkenna þennan völl eru hvað grínin eru ofboðslega hröð og mikið landslag í þeim og það er bara rosalega, ég heyrði fleiri tala það í dag að púttir voru ekki alveg að ganga hjá fólki. Þetta var krefjandi. Og þú þar á meðal? Já, þetta var ekki, það voru ekki kannski alveg að detta, það er erfitt að lesa þetta en það er bara, svo náttúrulega, sást náttúrulega fjöldi náttúrulega Vestmanningur sem vann til verðlauna í kvöld og ég held að þar hafi heima völlurinn komið sterkt inn hérna. Það skemmt ekki fyrir að þekkja völlin kannski Nei, ég held ekki. Það voru nánast í öllum. Já. En völlurinn í frábæri standi og brautir og flatir allt bara upp á 10 þannig að ég held að Vestmanningar geti verið mjög stoltur af þessum golfvöll.
og náttúrulega veðrið vorum heppin. Já, ég held að náttúrulega, ég vil trúa því að ég eigi eitthvað í þessu, því hér hef ég komið nokkrum sinnum, ég hef alltaf spilað í bongóblíðu. Þannig að ég þekki ekki þennan völl svona, ég þekki ekki þetta fræga rok á þessum völli sem að menn tala já, þetta Vestmannaeyjarok sem menn tala ég er ekki hérna, ég er ekki kynst því, En það er samt alveg á hreinu að Æsland það er bara komið til þess að vera aðal já, sponsor bara á þessu móti. eins og staðan allan núna, þá er þetta mót sem að okkur þykir vænt og við viljum bara steyfa í baki á klúbbnum og við nýtum okkur þetta til þess að bæja taka viðskiptavinninga og svo höfum við náttúrulega notað þetta eins og í dag, við erum búin að vera í tökum núna og verðum í tökum í 3 daga hérna í Vestmannaeyjum, ekki bara golfið, þeir kom ekki hérna bara til þess að fjalla golfið, þeim fannst líka bara þessi saga áhugaverð varðandi Góðslakahátíðina, að hér væri fólk að fagna því Góðslokum á sínum tíma og 73, já. Þannig að það var nú kannski það sem var ástæða þess að þeir völdu þetta mót til þess að hafa það svona í aðalhlutverki og þeir eru núna bara að fara niður á Höfn í kvöld og mynda stemninguna og mannlífið og ég held að þetta geti orðið bara mjög gott efni í góða mynd. Frábært. Takk hérlega fyrir.